May ahumdagi hauduna kuki militant singna maitai purupta landarakpada micham kaya asiyana nangan kiba amadi yum kai kaya maina tumna thadok pikraba mayum makai leijadraba mioi kayana relief camp singda wana khangliba asiki yengduna hadak chahi ki ningol chakobagi thoram pangthoktaba haina sangsen kiba khongjengi saruk ama oina ngarang kongba bazarda maikai adomgi ningol mayamna lambi da tholaktuna ningol chakoba chatpi geno haina achat o gari sing check tawbada natana lambi thingki lambi thingbagi thoram aduga mari leinana activist asakiran thonau jamna fongdorakpada ipa ipu haktaki manipurda lairaklaba hiangai gi nini panba ningol chakoba numit asi handak chahi gi oina pangthoktaba haina manipur gi ningol singa lawkiba fireb adu ngakna chachabani me ahum dagi ngasi fawba chatharakliba lanasina ibung ipa kaya laikidre mama macha kaya kaina hankiba machin mapa kaya sena khaina hankiba asida natana laikidraba athauba athaubi kaya gi aroiba mathau mangam pangthokna lairiba asigi khanduna manipurda lairiba ningol singna handaki ningol chakoba gi thoramasi pangthoktaba haina lepkibani chahi amagi manungda amuktang thokpa ningol chakoba numit asida machin maupa machan mase sing nungsinaba utuna harau tayamba fongdokadaba numit asida thokliba lana sina machi machan mabung mapa kaya sena khaina halaga karamna chakoba gi thoram pangthokani haina su fongdoki khanghaudana ngasidi hiangai nini panba ningol chakoba lae madubu hujik thokliba irang asina maram oiraduna manipur gi het Kasin koya mafam sinthungna lairiba mitai ipuruki oiraba hajaraba ngasigi ningon sakoba se maitai ningon pumna magna hojiki irang siga mari lainana kana gumbim tana mabung makwasi moina mai marai kaida chu sakokdaba mache mandol oibasina chu thamoi saungna kathoktuna ngasigi sakoba si lepsaraga khoi sorok asida miyam mamang sida thoktana ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯤꯅꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯄꯣꯔꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤ